Ma'akum. Araŋ borey kaŋ do araŋ koy guna, araŋ d'ey kulu ɲa fo, araŋ baaba fo. Naam. I ne waraŋ d'ey kulu ɲa fo, waraŋ baaba fo. A-in zukirtum, da araŋ naŋ ga fongu, wala araŋ naŋ ga maa waazu no doŋ. Doŋ araŋ si halaci, da araŋ naŋ ga maa waazu, araŋ ga faham no doŋ, araŋ si wo-din ci. Bal antum qawmun musrifuna. Waraŋ manti kala boroyaŋ no kaŋ go ga hidde daaray te. Borey din ci. Danga boro hinza no ci kwaara borey se yaadin. Araŋ ya hidde daarante yaŋ day no. Araŋ da araŋ borey kaŋ guna araŋ se kulu afo. I go kakawo din ra, wa fay d'ey, w'i kar, wa fay d'ey, w'i gaaray, wa fay d'ey, he, wa haggoy d'ey, zama boroyaŋ no kaŋ hayo kaŋ i te ga boori. Wa haggoy d'ey fa, i ga hin ga balaawo taŋ araŋ ga, borey te kuray fay hinka. I go wo-din ga kala i di boro fo go ga fun hala saajo ra ga ka. Wa jaa min aqsal madinatin, kala i di a go ga fun hala kwaara wane nangu mooro. Nangu kaŋ mo diyaŋ me i ga di bora go ga ka kaŋ i si a bay din. I ga di boro fo go ga ka. May no bora? Rajulun, alboro fo kaŋ se i ga ne Habibun Najjar. Yas'a, a go ga dira ga ka borey ga, kala a ka borey do. Qaala, a ne, ya qawmi, he borey, ittabi'ul mursalina. Di way wo kaŋ Annabi Isa donton, w'i gana fa. Ittabi'u, i gana. Ittabi'ul mursalin, waraŋ ma di way wo gana. Ittabi'u, waraŋ ma gana. Man boro la yas'alukum ajra, kaŋ si araŋ hã nooru, a si araŋ hã banandi. Wa humburu boro kaŋ ka, kaŋ ne nga si ba ni ga hay kulu. Nga si ba ni ga hay kulu, nga si ba ni ma nga no hay kulu, nga wo, nga go ga nga goyo te day no, nga banando Irkoy do no a ga fun. Ma humburu bora din de. Amma hala a ga hin ga ɲumay nga boŋ se, i ma naŋ a ma ɲumay nga boŋ se, ihanna no. Amma da Irkoy te, waybora manti kala wayboro lokotor no. Waybora din kaŋ hay, wayboro lokotora wo gonda fondo a ma di a koonu. A gonda fondo a ma di nangu kaŋ boro fo mana hima ga di a ga, kaŋ manti nda a wane kurɲe. Ifo se? Daruura sabbay se kaŋ ga ti kurɲo wo si hin ga dooro din dumo safar kala day lokotor waybora. Daruura din no ka ga gaaru. Zama han kulu da fundi faaba ka, sariya ka ga kay, kulu sariya ga kay no a ma ne fundo se yana jina, da ni yana, waato ga ma haggoy d'ay wane ciitey. Bora ye ga hã, a ne konnafi, danga meehawko kaŋ konnafi no a di. Konna fo nga ga ti jarbu yaŋ kaŋ meehawka a jarbu, konna fo ka a bina boŋ, mate no a ga te? To, za yeeri, za konnafi, za jarbu yaŋ, i mana daamay wo kaŋ sariya ci nga ga ti, wo kaŋ bana ga ka ni deena boŋ kaŋ ni maa ra, nga wo ma ka taray. Wo kaŋ cindi kaŋ go ni karra ra, da ni na gon, a si no ni meehawo sara. Amma wo kaŋ bana ga ka deena boŋ, da a ka deena boŋ no ni ye ga gon, kulu wo-din i ga ciiti kaŋ ŋwaari no kaŋ ni ye ga yeeti. Yaadin ga za konna fo, za jarbu yaŋ, za yeero, wo kulu kaŋ ka ni ma dooru, wo kulu kaŋ ka ni deena boŋ ma ka taray, taali kulu si ni meehawo ra. Bora ye ga hã hala wayboro kaŋ go ga di hayda, hala a ga hin ga goro tappi boŋ, ga soobay ga nga zikiri yaŋ te. Taali kulu si a ma goro tappi boŋ, a ma nga zikiri yaŋ te. Aysatu ne, da nga go ga di hayda, nga ga nga wane gaba haw, nga ma nga zaarey haw a boŋ, kaŋ ga naŋ kuro si lotti, nga nda Annabi ga goro, ngey ga faakaaray, ngey ga goro daari boŋ, ngey ga faakaaray. Ala kulli haali day, hay kulu jingar hinne no bora si te. Jingar hinne no bora si te, kurɲo mo si koy a do. Amma a ga goro tappi boŋ, a ga goro kuuru boŋ, a ga Irkoy ma ce, a ga zikiri, amma a si sambu Kuraana boŋ bata ya-cine ga caw, wo-din banda koyne a si jingar. Da Kaaba fuwo windiyaŋo mo no a si koy Kaaba fuwo windi. Amma a ga koy Arfa, a ga koy Mina, a ga koy nangey kulu kaŋ i koy, a ga koy ziyaara, a ga koy Wuda, a ga koy nangey kulu, kala day da i to Kaaba fuwo do, Kaaba fuwo hinne no a si windi. Boro fo mo hã, a ne, Wayboro kaŋ kurɲo bu, waati din borey, i ga a daŋ fu ra no jine haray ga daabu. Boro fooyaŋ mo, i ga ne boro kulu si di a go jine haray. Sohõ, dodo fooyaŋ mo no i go ga ye ga daŋ koyne kaŋ mantala no i ga daaru bora se, windo ganda ra, zaranda, bora ma ka goro mantala boŋ, borey ma ka ga soobay ga a wane fonda tilsi noodin. Wo fo ga ti hanna, ala kulli haali day, sariya wo ne, buuko, hala da day alboro no kaŋ a bu, a di ga wande fo naŋ wala wande hinka wala ihinza, i ma a seewu. Seewo, nga ga ti i ma si daŋ darbay kaŋ gonda cangarayaŋ. Darbay kaŋ cangaray ga ba, i ma si a daŋ. Leesi kaŋ cangaray ga ba, i ma si a daŋ. Zaara, zaaba no, warsi no kaŋ cangaray go a ga, i ma si a daŋ. I ma ceeci iboogu, wala isay, wala ikwaaray, i ma daŋ. Afo nooya. Kuleer folloŋ kaŋ kuleer hiiri folloŋ no, i ma daŋ wo-din. I darba dumo no a kaŋ sariya halalandi i se. Ihinkanta, i si ka ga goro mantala kaŋ i taalam boŋ koyne hala ga ka sohõ, wala mantala kaŋ i na dara cangarayaŋ daaru a boŋ. Wo kulu manti yaadin no i ga te. Amma taali kulu si, a wane no nga fuwo, nangu kulu kaŋ a ba nga fuwo ra no a ga goro. I si a tilasandi ga ne a ma koy hala jine haray ga lamba. I si a tilasandi ga ne a ma goro daari boŋ. I si a tilasandi ga ne a ma goro mantala boŋ. Da a ba a ga goro chaise ra, mate kaŋ bora kulu go ga goro. Da a ba a ga goro titi boŋ, mate kaŋ bora kulu go ga goro. Da a ba a ga goro tangara boŋ, mate kaŋ bora kulu go ga goro. Amma day i si care-care ga daŋ bindi ga ne zama nga kurɲe no bu se, ga hay fo gum a ga wala ga a taalam, wala a ma ka ga taalamyaŋ daŋ. Wo-ne sariya si ba r'a. Taalam kulu no sariya mana no fondo a ma daŋ. Sisirey hanga korbayey din kulu a m'i ka ga gisi. Jinde sisirey din kulu a m'i ka ga gisi. Kambe kolkoley a m'i ka ga gisi. A ma daŋ zaara hiiri folloŋ, wo kaŋ ga boogu, wala wo kaŋ ga say, wala wo kaŋ ga bi, wala wo kaŋ ga kwaaray, wala haŋ kaŋ ga hima wo yaŋ, kuleer folloŋ day mate kaŋ waraŋ ga doona nd'a. A ga koy nga duseero do, da duseero go windi ganda ra, a ga koy. Da a go ga ma harmun, a ga koy duseero do. Manti tilas no i ma ne a ma si koy harmun, kala a ma te antugay wano cine. Wo-ne sariya mana yadda nd'a. Da salaŋ ga muraadu no a se, a ga fatta, a ga koy nga salaŋ ga do, a ga ye ga ka. A ma gaabu mo istigfaar ga, yaafa ceeciyaŋ, nga bumbo se da nga kurɲo kambe. Amma i si ne i ma te kasiize, danga mate kaŋ waati din jaahiliya waati i ga te kasiize cine, a'a. Nga mo ma si ka ga ne nga ma darbay taji yaŋ daŋ, ga complet taji yaŋ daŋ, ga icangare yaŋ daŋ, ga ka ga goro ga ne, a'a, sohõ ya itajaw no, a way mootara no, a manti mootaray kulu no. Lalle sariya mana ne i ma bora daŋ kasu, amma sariya da no ye ga ne koyne bora ma si taalam mo ga goro. Boro fo mo hã, a ne, boro wande hinka kaŋ yaŋ si saba. Kaŋ i si saba, waati kulu i ga yanje, waati kulu i ga yanje, ifo ga ti i ciiti yaŋ? Soobay ga i gaaray no ni soobay. Adamayze, nduɲɲa kulu, ikayna fo no. Mana nduɲɲa kaŋ se araŋ ga ka ga care ŋwa. Mana nduɲɲa kaŋ se araŋ si ba care. Mana nduɲɲa kaŋ se araŋ ga care safar. Mana nduɲɲa kaŋ se araŋ ga care konnaamay. Mana nduɲɲa kaŋ se ni ga ba i ma te ni se, i ma di ga ni cala naŋ. Ni wo ma koy nangu fo. Ni mana ma Annabi ne, boro kaŋ cimandi nda Irkoy da Irkoy diya, ma ba ni fundo se mate kaŋ ni ga ba ni ɲayzo se gomni, ma ba ni ɲayzo se gomni mate kaŋ ni ga ba ni ɲayzo se. Wo-din hinne wasa 19 wo se. Hey, d'ay cimandi nda Irkoy da Irkoy diya, ay ma ba ay wacco wo se gomni kaŋ ay ga ba ay boŋ se. Da kurɲo kande jinay, araŋ ma ta jina, araŋ ma fay, ihinka araŋ ma fay. Araŋ ma a sanda hin dabu care se, a sanda hin dabuyaŋo din ma naŋ araŋ ma du aljanna. Araŋ ma care kani baani, care kani baaniyaŋo ma naŋ araŋ a sanda hino ma dabu, araŋ ma du aljanna. Araŋ ma ba care ga farhã care se kaŋ ga naŋ araŋ kurɲe mo ma farhã, a ma du haŋ kaŋ ga ka ga araŋ ŋwaayandi. Amma fitina, yanje, wa wi, care ɲa wa wi, care baabu wa wi, care konnaamay, care safari, care alaasiray, care fisiyaŋ, da goroŋayze no, i ma fisi cala banda, hinciniize, i ma fisi cala banda, zanka kaŋ ga hasaraw, i ma wow ga labta cala ga. Wo-ne kay ni sinda wande yaŋ, hansiyaŋ no ni se, soobay gaaray ma koy ceeci ni alsilaama fo, Irkoy subhanahu wa taala a ma gum ni ga, i ma si koy ga ni boy, i ma si koy ga ni candi, i ma si koy ga ni kursu ga daŋ jahannama ra. I ma leebu, i ma ni mo leebandi. Boro fo hã a ne, zanka kaŋ hay jiiri 2 banda, baabo sinda haŋ kaŋ ga cabe a se. Hala jiiri 2 banda i ga hin ga cabay te, wala i si cabay te? Ba jiiri 10 banda i ga cabay te. Ba jiiri 20 banda no i ga cabay te. Cabay, a feejo, a si kaŋ ga fun baaba ga, han kulu kaŋ a du, ba jiiri 100 banda no. Haya din, meehawo wo kaŋ iri go ga te, da a bu, da hando bu, neesiji fo go no kaŋ fundi kulu i ga ka a se muudu me taaci. Muudu me taaca din, a si kaŋ ga fun boro ga, ba ni wo talka no, ba jiiri 100 banda no, da ni du a ni ga ka ga sarga. Ngey wo ga deeji no, i go ga koyo hangan, i ga a garaw. Nga nda cabay feejiyaŋ yaadin no i go. Nga ba jiiri 50 banda no, kocciya, bora ma, a go hamni kwaaray, a gonda nga goobo ga naan naan day, i ne a se, hey, man ni boŋo cabu. Koy ga nga feeji day a ma ka ne, alsilaamey wo ka ga cabe ay se boŋ. A sinda taali. Boro fo mo ne, boro fo si ne kala hã da a ga jingar, Allahu akbar. Allahu akbar wo, a ciyaŋo ga harram. I si ne Allahu akbar, i si ne Allahu akbaru, i si ne Allahu akbar, i si wo-din ci. Bora ma koy ga hã ga dondon ga hã ga waani ihanna, i si ne Allahu akbar, i si ne kala Allahu, Allahu, Allah, la din. Nga no he fo go ga candi a boŋ. Kulu ni ga hin ga ci ni jinda me. Allah, amma hu wo, a sinda hay kulu kaŋ go a candi. Hu, a, alif day no. Ka, a go ga korbay no. Ak, ba, a go ga maasa beene no. To, sohõ, hino ra kaŋ go ne jinde. Nga no gonitaray cawyaŋ se, kaŋ ga ti tajwiidi koyey do, i ga a korbay. Wala mo, ne ya, ne wo kaŋ ni di tira ra day no ni ga caw, ma ni hari gungu. Allahu akbar, akbar, wala Allahu akbaru, akbaru. Amma tajwiidi koyey ne, da afolloŋ no ni ga kay a boŋ, tilasi no ma korbay. I ne da ihinka no ni g'i koray care ga, tilasi no m'i sintina gungum, ba bananta korbay. Allahu akbarul, rul. I ma ru wo ka ga koy ga daŋ hala alifu nda laam fa kaŋ ga sintin ga ye ga ne Allahu din. Manti Allahu hinka no. Allahu hinkanta kaŋ ga sintin da al, da ruwo kaŋ ga ban. Kulu i ma ruwo daŋ beene wano ra ga continuer ga bisa. Danga sohõ day wo, Faransi ciine cawko no, ay ya dondonko no, ay si waani. Ay si ne kala ministère des Affaires étrangères. Aywa, ay wano kaŋ ay di tira boŋ no. Kulu meetaro mo kaŋ waani, nga mo si ne, manti yaadin no i ga ci me. Ministère des S fo go jinde, des Affaires étrangères. I ga ne i ma S wo din kole ga da fa din ra. I ma ne gonitara no. Ay wo S wo di gama go i game ra. I ga ne des affaires. Boro mo ma ne des affaires. I si hima care boŋ ciyaŋ ga, amma i ga bay kaŋ boro meetar no, i ga bay kaŋ ay wo dondonko no. To, kulu sohõ, Allahu, a da alif kaŋ go care ga, a ga te al, laamo, i na sadda daŋ a ga, kulu i na goobu ize fo candi beene, wo-din no ga cabe kaŋ ni ga a candi ni jinda me. Gonitara kaŋ borey ga waani, jinde kaana kaŋ borey ga waani, laamo boŋ no i ga a te, laamo. Amma manti ba wo do haray. Allah, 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 Allah. Hiiraw kaŋ bora ga ba. Ni ga ma laadanay, laarabey, kaŋ ga waana, kaŋ wane no ngey jindey, wane no ngey Kuraano, i ga a te kala a ga beejandi. Iri mo, da gwa-gwa fo no, ni ya ma te day wo kaŋ ga boori. Allahu, hu wo, a go ga gungum no. Waato ga aka, ak, alifo, a go no, ka a go ga korbay. Ba maasa beene no. Ra nga no ni ga korbay. Da i g'i kole care ga, i ma ra sintina gungum, i ma ra kokorbandaw no korbay. Wo nga ga to fahama kaŋ tajwiidi koy wo fahamandi tira ra. Da boro dondon, ni ga waana. Allahu akbar, Allahu akbar. Wala manti yaadin no borey kaŋ ga waani ga ci? Boro fo mo hã ne sajeera kaŋ ga te kaydiya waate, i ne gondi no, wala sajeera no, wala ifo no, wala sajeera manti fundikooni no. Wo kaŋ bora ga ba ma fahamandi no, a sinda fundi. A sinda fundi kaŋ i ga ne a ga ɲooti ya-cine. Danga mate kaŋ Tondi wo, tondey kaŋ go iri fuwey banda, i sinda fundi. Tondey wo kaŋ go haro banda fondo ga, i sinda fundi. Tondey kaŋ go araŋ kwaara kawye fonda ga, tondey sinda fundi. Yaadin no mate kaŋ hando go, yaadin no mate kaŋ handara go, yaadin no buuro mate kaŋ buuray go. Sajey ra wo da iri faham, manti fundikooni no. Beena hirriyaŋo alaama no kaŋ ga te. Wo-din banda da iri ye ga ka amaana hakiika ga, sanku sambuyaŋ no kaŋ haro na nduɲɲa ŋwa. Nuhu ŋwaaray Irkoy ma naŋ haro ma si ye ga nduɲɲa ŋwa. Irkoy ne nga si ta haro ma nduɲɲa ŋwa koyne. Nga na sanku sambu borey se kaŋ haro si nduɲɲa ŋwa. I ne wo-din Irkoy sanku sambuyaŋ no kaŋ ga cabe kaŋ haro si nduɲɲa ŋwa koyne. A kullu haali day, manti fundikooni no. Boro fo mo hã ne danga wandi kaŋ hay. A hay ize yaamo, kokor banda a tuubi, a ga nga hijaabey daŋ, a ga koy nga makarantey do, hala da alsilaama fo di a, a ga hiiji wala a si hiiji? Irkoy wo a salaŋ wo-ne boŋ. Irkoy ne zina teeri, zina teeri no a ga hiiji. Zina teeri, zina teeri no ga hiiji. Alsilaama hanna kaŋ manti zina teeri, nga wo ma mooru wo-din. Wo nga ti Kuraana sanno. Yaadin ga, i hanna nga ga ti alsilaama wo ma moora. Boro fo mo a hã a ne, a ne ngey wo jingar fo lokaci no go ga furo ngey se care ra. A ne sohõ boro fooyaŋ ga aluula jingar guuru 1 da minti 10. Boro fooyaŋ ga aluula jingar guuru 1 da minti 30. Boro fooyaŋ ga aluula jingar guuru 2. Wo fo no ti cimo? Nga ya, a kande nga boŋ. Annabi ne, khayral umuri awsatuha. A ma sambu bindo ra wo no ga fulanzam. A ne boro fooyaŋ guuru 1 da minti 10. Boro fooyaŋ guuru 1 da minti 30. Boro fooyaŋ guuru 2. Wo fo no ti cimo ihinza wo ra? A ma sambu bindo ra wo no. Da a du bindo wo no, kulu a du hadiisi fo, a si taari koy. Amma wo kaŋ a ga ba nga ma fahamandi, da wo kaŋ iri mo ga ba iri ma fahamandi, nga ga ti aluula, iri wo si ci a se guuru. Aluula wo, iri si ci a se guuru marje kaŋ i ga jingar. Amma iri ga ci a se lokaco kaŋ i hima ga jingar. Lokaco kaŋ i hima ga jingar, nga ga ti ni ma guna wayna waate. Waati kaŋ wayna go no, wayna go ga hẽ, day ni ma ka ga kay wayna ra. Da ni kay wayna ra, kulu ni ma di ni biya, a ma ye, ni biya ma ye wayna funay haray wala? Zama da wayna ye wayna kaŋay haray, kulu ni biya wayna funay no a ga ye. Kulu ni ma di ni biya ma ye noodin haray da kambe gaabu folloŋ, a wasa. Kambe gaabu fo, a wasa. Noodin no kambe gaabu fo din me no aluula lokaco ga sintin. Kala ni biya ma to ni cine kayey tak. Da ni ya meetar 2 no ni kuuyaŋo, ma neesi meetar 2 ganda ni biya din. Da ni di ni biya to meetar 2, ni mo go meetar 2, kulu aluula lokaco me no. Lokaci muktaaro kaŋ i suuban a se. Za waati kaŋ a go ni kambe gaabu fo, kala a ma to a cine kuuyaŋ. Wo hinne no iri wo ga deedandi bora se. Sohõ da, da ni ga ba ma faham aluula lokaco se suba, ma naŋ da wayna go ga hẽ, ma kay wayna ra, ma ni biya guna. Da day ni di ni biya mana tansi, kulu lokaco mana to. Da ni jingar, Irkoy si a ta. Da ni di ni biya tansi, ba kambe gaabu fo, lokaco furo. Ga koy kala a ma to kambe gaabu hinka, ga koy kala kambe kar, ga koy kala kambe kar hinka, ga koy kala a ma to ni cine kuuyaŋ. Da ni biya mana to ni cine kuuyaŋ mo, ma si alaasaro jingar, a mana to. Alaasaro mana to. Labudda kala ni biya ma to ni cine kuuyaŋ. Noodin no alaasar mo ga sintin ga kande nga gambey ga sinji, kala ni biya ma to ni cine kuuyaŋ hinka. Wala ni biya si ku da ni da wayna go ga koy ganda? A ku da ni me. To, kala a ma to ni cine hinka. Kulu alaasar mo a lokaci suubananta no. Ya-cine no Annabi wo, a na jingaray kaŋ yaŋ zaari waney no a n'i deejandi i ga. Almaari ya bine wayna darayyaŋo nga ga ti almaaro. Saafu mo, waati kaŋ buray kaŋ ga cindi wayna ga kaydi, waati buray din daray, buray cira din daray, i bare ga bi, kulu saafa mo lokaco to. Susubay mo fajar no go no. Boro fo ne kawye nooru kooney kaŋ Irkoy subhanahu wa taala n'i no arzaka, danga kawye borey kaŋ ka gallu te arzaka, kaŋ yaŋ na ngey foolayze jare ka jaray, ce ga no i ka jaray, Foola ize folloŋ no i jare ka kaŋ ga bambari no ga foola jeezay ra. Jarey mo, i na ngey feejiyaŋ neera ga zuru ga ka. Jarey mo ce ga no i ka. Jarey mo kaayi-kaayi no i ka. Ngey mo da no Irkoy na albarka daŋ i ra. Ngey no ye ga ka ga cin gallu beero ra fu hanney. Fa, Irkoy ga nga albarka daŋ borey kaŋ yaŋ i ga biiri kawyey ma ye ga ka ga biiri ɲamey ra. Zama ifo se, i taabo din kaŋ i ga te din, nga no Irkoy g'i bana nd'a. Da mo kaŋ i si ngey boŋ ba da hay kulu din. Ni bay adamayze wo za a kayna ga ye ganda Irkoy se, Irkoy ga a sambu hinne no. Adamayze za a na nga ganda ye ganda, Irkoy ga a sambu hinne no. Sohõ da za kawye ize fo ka kaŋ kawye no a tun, a gonda nga jiiri 15, da ɲamay izo kaŋ gonda jiiri 15. Sohõ kawye izo wo da a ka, da a na donton a ga a te. A ka araŋ windo ra bo, a ga te a se ɲum. Boro wo go ga nga taaji soogu, a go ga a guna. Han fooyaŋ ɲamay